Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík, 1 mac, 2025, aziya cónibaror hóbor. Mor báiyain, yiántun hokkán hóbor loiyaré mui onorár muúntun házir óiyum. Yiánot mazé ekkán niusot lekédde, 200 foijjonto Ruáingga loiyaré ekkán burda asé, Malaysiar Langkawi hoódde zaga híyanot mazé óijjegói. Langkawi elakar de asé, zará dipartment ókkol asé, Malaysiar dipartment ókkol de asé, buthí iánoré dóri félaiyé, héen hoiyaré niusot mazé lekér. Aró de asé, ziyán Langkawi elakar de asé, dipartment ókkol asé de, híine de asé, hítarar ziyán Langkawi elakat mazé de asé, doijja asé, doijjattún de asé, héndilla Malaysiar dipartment ókkole de asé, hítararé dóijje héen hoór. But ziyán dóijje, híyanot mazé 152 zon foijjonto morotfuain asé. Ar de asé 50 zon foijjonto de asé maiyafuain asé, gurafuain asé de asé fañs zon. Tóile kula hále manúic óiye de 202 zon. 202 zon ola but híyan de asé, doriyattún báciyaré de asé, héndilla ziyán Malaysia Langkawi hoódde doriyar mazé zaiyaré foóñiccé de thaimot. Héndilla Langkawi elakar de asé, fulic dipartment ókkol ziín de asé, noubahinir dipartment ókkol asé, hítarar dara de asé, but híyanoré de asé dóra giyé. Tóile de asé but ziyánottu dóijje, butor mazi sóho de asé, draibar sóho tin zon de asé, héndilla zam mariyaré dáiye goi, ar 202 zon ziín asé, héçe bútore 150 zon de asé, ei morotfuain, 45 zon de asé maiyafuain, gurafuain asé fañs zon, mut 202 zon de asé Ruáingga ókkol de asé, héndilla doriya báiyaré but loiyaré zadde héçe dóra háiye de riport motafek de asé zana giyé. Yián óilde The Arkan Express Newsor riport. Yiántun arekkán riport, 2024 salor mazé ziín de asé jenosaidor amol soille híinor mutallek de asé NUG mazé añárar uggúa musolmanor fua zibá Ong San Maung buli hoó, NUG mani 29 zon parti asé de héçe bútore, mani sodosso 29 zon asé de héçe bútore de asé añárar uggúa zibá musolmanor fua Ong San Maung asé, híbar torfóttun ekkán gotá háilla statement niyalaiyé de héçe 7000ottún aró de asé beci héndilla mamla óiye de, mamlar hísab loiyaré de asé zibá zatiyo oikko sorkar NUG de asé, zibá de lidar, zibá de asé añárar Ong San Maung asé, híbaye zendilla militariye sorkar kuf gorí loi félanor baade lóti héndilla de asé 2024or mazé zibá jenosaid goré de mamla, ziín jenosaid fo, ziínor zoriya híin de asé, héndilla 2024or mazé de asé, oinno bosórottún aró dui gun beci, héndilla de asé 7000 foijjonto de asé, héndilla mamla óiye, héen hoiyaré de asé, NUG-r manobadikar montiri, zibá de asé Ong San Maung asé, híbaye Januarir 3 tarík uggúa de asé mitin goijjé de héçe 2024 salot mazé de asé ziín jenosaid fo de héndilla de asé ziín hálot ókkol goijjé híin de asé 7000ottún aró beci faiyé, héen hoiyaré elan goijjé. 2023or mazé óilde héttu de asé dui gun, 2024 salor mazé beci óiye, héen hoiyaré de asé híbar torfóttun de asé elan nama niyalaiyé. Héçe de asé ziín mamla ókkol óiye, héndilla bisar bihitto hotta goijjé de manúic ókkol mari félaiyé de héndilla 1787tán foijjonto mamla óiye, héndilla de asé nizor de asé sompotti ókkol dóngco gorí félaiyé de héndilla mamla óiye de 1355tán, tóile de asé héndilla aró de asé 1245tán oinno oinno, mani duc ókkolor de asé, oforad ókkolor de asé ki óiye, bisar mamla óiye, héndilla de asé mut 7394gán foijjonto de asé héndilla, manobota london mani óilde mani jenosaidot foóñse de héndilla zinis ókkol de asé ki óiye, mani mamla ókkol óiye mani 7394gán foijjonto de asé héndilla mamla óiye. Héçe bútore de asé aró 768gán foijjonto héndilla de asé, mani, beci de asé manúic ókkol dóngco gorí félaiyé de, mal sompotti ókkol dóngco gorí félaiyé de, héndilla mamla ókkol óiye de asé. Tóile de asé yián añárar Ong San Maung hoódde híbar torfóttun hoiyé, eçé de asé hás gorí Ruáinggar honó nam no dóre. Tóile fura decóitta ókkolor uore de asé hoddúggun fura detail, zeddúggun mamla óiye, mamla hínor de asé detail fura de asé clear gorí de asé cán gorí aró aiccé. Yián de asé zibá añárar de asé Ong San Maung zibá NUG-r bútore asé, híbar torfóttun de asé gotá háilla statement niyalaiyé de héçe leikké. Yián óilde Irrawaddy Times Newsor report. Yiántun arekkán news, yiánot mazé lekédde Mongdu adde Busidong elakar mazé ziín Mongdu Busidong town asé, townot mazé Mog bagiliyaré military liyaré larái ónor zoriya Héndilla zasé beci Ruáingga ókkol gór sára, tór sára ói giyé goi, rifuzi boni giyé goi, hítararé zasé wafes aní dibar zasé beca beci zasé mani tarár torfóttu rikuwes, taráre zasé wafes aní no dé óile tará beca beci muúmikká zaiyaré aró zasé mockilot foribó, hén hoiyaré zasé januarir 3 tarík Ruáingga ókkolor torfóttun zasé elan goijjé. Arkan elakar mazé Mongduttún ekzon Ruáingga AEN hoódde, riportar ibáre hoódde, Mongdu Busidong Town elakat ei liyaré zasé militeri loi maramari ónor zoriya ziín zasé Ruáingga ókkol gór sára, tór sára ói giyé goi, eçe decór bútore asé de ín ar kissú beci manúic zasé Bangladecór kúla aigiyé goi. Mongdu adde Busidongor mazé ziín zasé héndilla rifuzi boni giyé goi, hítara hána fina loiyaré zasé beca beci kiyót fori giyé goi, dukkót fori giyé goi, héndilla Mongdu Busidongor zasé ehón er átor mazé dohólot ói giyé goi de héçe, tóile zasé hítarar zagar mazé hítararé aní no dé óite gile hítara hána fina loi, ocúk loiyaré zasé beca beci aró mockilot fori zargói, hén hoiyaré zasé lekér. Tóile Busidongor ekzon zasé Ruáinggar eskulot forá de héndilla mastor uggúar torfóttun hoódde, Busidongor elakar mazé ziín zasé héndilla rifuzi boni giyé goi de asé, hítara zasé beca beci mockilor mukót fori giyé goi. Añárálla buli zasé héndilla beca beci zasé héndilla mockil mukabala gorá foredde héndillar mazé fori giyé goi, beci kothín obostár mazé fori giyé goi. Taráre zodi tarár górot wafes fírai no dé óite gile, tará zasé aró muúmikká zaiyaré beca beci mockilot fori zaibó goi. Tóile nisottún aiyar aró lekédde ki, ziín zasé Ruáingga ókkol gór sára tór sára ói giyé goi Mongdu Busidongor mazé, híinoré zodi zar zar górot tará tará zodi wafes aní dé óite gile, tarár zasé ziyán ekkán ehón mockilot foijjé, mockil yían zasé aste aste zasé tarár asan óibar asé, taráre zodi héndilla wafes górot fírai no dé óite gile, muúmikká zaiyaré zasé aró beci ki ói zaibói. Tóile zasé mockilot fori zaibó goi. E zasé Mongdu Busidong elakar mazé ziín zasé manúic ókkol gór sára tór sára ói giyé goi. Híin oinno oinno zat ókkol, Mok ókkol, Cáng ókkol, Kecca ókkol, ziín zasé oilla bodoilla koum ókkol héçe asé de híinoré bekkúnoré zar zar górot tará tará aní diyé. Kintu e adde ULA hoódde parti íbar torfóttun Ruáingga ókkoloré ekzonoré yó aijjó tarár górot taráre aní diyé de nái. Ziín Mok ókkol asé, hítararé zasé tounor mazé wafes aní der, tóile Ruáingga ókkoloré zasé ekzonoré yó héndilla aní diyé de nái. Tóile héndilla Ruáingga ókkoloré zodi aní no dé de óile, tóile zasé Ruáingga ókkol aró beci beci mockilor mazé fori zaibó goi, hén hoiyaré zasé Mongdu tounottún ekzon Ruáinggaye nius alaré hoiyé, ar ekzon zasé Busidongottún uggúa mastore zasé nius alaré hoiyé de ki, héndilla obostá táke de óite gile Ruáingga ókkolor hálot zasé muúmikká zaiyaré aró beci hóraf ói zaibó goi ehónottún aró. Hén hoiyaré zasé riportaroré hoiyé, ítarattún zorurot, ettún zasé zar zar góror mazé tará tará aní diyonnán, fottí koumoré zasé mani forók no goríyaré hítara elan nama ziyán niyala ailiyar agottún híyanor mazé zasé honó koumoré forók no goríbo buli hoiyaré hotá hoiyé de híyan Ruáingga ókkoloré hás gorí forók goijjé de híyan zasé nius motabek kiliyar zana giyé, yián óilde The Arkan Express niusor riport. Yiántun arekkán nius, yiánot mazé zasé ekkán zatisongottú ekkán riport niyalaiyé de, januarir 3 tarík riport. Híyanot mazé lekédde kiyán hoilé 2025 salor mazé zibá uggúa Ruáinggar mutallek zatisongor mazé zasé estara especial uggúa zasé héndilla mocorat boibó hoiyaré ziyán ekkán yar agottún UN Assembly mazé zibá zasé Daktor Yunus sáb UN Assemblyt gil de rikuwes goijjé de, rikuwes yíanoré zasé ei zatisongottún kobul goríyaré héndilla zasé duwá estara zasé héndilla ehón noiya zibá zimmadari faiyé de zatisongor híbar torfóttun zasé gota hoilla elan goijjé de. Tóile zasé zibá Ruáinggar mutallek, Ruáinggar issur mutallek zasé zibá boithókot boibó híbar mutallek zasé duwá zasé mani especial zasé embasi banaiyé híbar mutallek zasé 2025 mazé zasé hámaka Ruáinggar mutallek zasé uggúa boithókot boibó hén hoiyaré zasé zatisongor torfóttun elan. Tóile zasé zatisongottún estara duwá zasé héndilla rastrodut mutayin goijjé, zibá zasé Ruáinggar mutallek 2025 mazé boithók óibo de híbar mutallek. Tóile 2017 salor mazé héndilla jenosaid goríyaré zasé 7 lakottún aró beci manúic zasé Bangladecor mazé duwai diyé de híyanor mutallek hoiyé. Tóile Ruáingga musolman ókkol jenosaidor mukámuki óiye de híyanor mutallek zasé híbar torfóttun kiliyar saf goijjé. Tóile mutamuti yiánot mazé zasé zibá 2025 salor mazé Ruáingga issur mutallek zasé zibá boithókot boibó, uggúa mitin goríbo, mitin ibá zasé faisalanama jari óiye. Tóile de asé hámaka ki óibo Ruáingar mutallek de asé, Ruáingar issur mutallek de asé hámaka zatisonggor mazé de asé héndilla boiçók uggúa óibo de yián de asé zana giyé. Yián óilde The Arakan Express News or report. Tóile yiántun arekkán news, yiánor mazé de asé, yián Bangladecóttu tuillé de news, yiánor mutallek de asé, yiánor mazé leikké de Bormar mazé de asé, 2024 or mazé zibá de asé, decóitta ókkol goinné de, héçe bútore de asé, decóitta ókkol gonar mazé de asé, héndilla hodún faiyé, hoilé 5 kuthi 13 lak foijjonto de asé, decóitta ókkol faiyé. Zibá de asé, decóitta ókkol gononor moksód óilde de asé, zibá military Min Aung Hlaing asé, híba de asé, e bosór 2025 salor mazé de asé, héndilla bút goríbolla buli de asé, híba de asé, manúic ókkol goinné de héçe. Héçe de asé, yar agottún de asé 10 bosór age zibá uggúa adamcúmari hoilé manúic goinnil de asé pablik ókkol, héçe de asé yáttun aró 2 lakottú aró de asé beci ki faiyé, hom faiyé, héen hoór. Zibá de asé 2024 salot mazé manúic ókkol goinné de héçe bútore yó Ruáingga ókkolore de asé goinné de nái, yar agottú 10 bosór age goinnil de híba yót mazé de asé Ruáingga ókkolore golaiyé de nái. Zibá de asé military Min Aung Hlaing e de asé abar uggúa manúic goniyaré héndilla sistem banaiyaré de asé, ei ite genocider ite de asé abar 2025 ot mazé de asé nirbacon dibolla saádde héçe. Yar agottún no gone de no gone Ruáingga ókkolore, zibá de asé 2024 ot mazé manúic goinné de héçe bútore yó Ruáingga ókkolore goinné de nái, héen hoiyaré de asé Bangladecór torfóttun de asé news yiánor mazé sáf gorí clear goijjé. Héçe de asé hás gorí hotá yián ki hoiyé de ki héen hoilé, decóitta ókkol gone de héçe bútore, din decóitta ókkolore de asé fottík zati gona foré de héçe. Añára Ruáingga ókkole de asé goinné de nái, yar agottún de asé adamcúmarir mazé goinné de nái, ehóno de asé ki no goré, Ruáingga ókkolore no gola. Tóile de asé endilla obostát mazé dec de asé hóndho hóndho ói zargói de thaimor mazé, ze zagar mazé Ruáingga ókkolore de asé endilla átiyar foijjonto dóra diyé de asé, en thaimot de asé military ye, zibá de asé pablik ókkol goinné de héçe, Ruáingga ókkolore de asé yar age no gola de no gola, ehónot mazé yó de asé golaiyé de nái. Sáf gorí de asé yiántun zana giyé de news yián motafek de asé zibá 2025 mazé military general Min Aung Hlaing e abar bút goríyaré íte fodán montri óibolla saádde thaim híbar mazé yó din de asé decóitta ókkol goinné de héçe Ruáingga ókkolore de asé héndilla gonat mazé golaiyé de nái. Yar ageyó no gola, ehóno no gola. Tóile genocider íte abaró de asé héndilla bút goríyaré abaró muúmikká de asé long time lamba gorí háibolla buli cesta gorédde thaimor mazé de asé Ruáingga ókkolore gonaiyé de nái. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.